Allah. Bapak hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Degaga elota, degaga ulleta. Sangadinna elo simata namana Puang Allah Ta'ala. Nakipawarisi aleta iwenni, natopadattang bersyukur terigangka lo sisi arajana Puang Allah Ta'ala. Namuka engkata nawarekeng nawari ajappa-jappangna acengkereng ati, natopada engkata pada paringengi akka-akka ajeta, natollau ri bola atudangenna alena tomatoa malebbita ibunda tercinta Erlina Masilise. Yakkata tudangetta iwenni engkata maelo pacabberu-erui enrengnge palisu pemeng sumange'na alena binena ana'na tolabue. Ikkengngi narekko binena tolabue maelo palekki pada akkatengetta iwenni engka paggangkanna. Ko Puang Allah Ta'ala metto makkiwale ri sesena idi to tudangnge, maluattong makkiwiri, de'gaga paggangkanna. Salawat nennia to mappasalama masse lao ri ale malebbita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang kepitayyangi laleng malurue, naccinrulai saloppena, barakkuammengngi nato salamaki lino, enrengngi nato salamaki akhirat matti, insya Allah. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, sebelum kami menyampaikan satu dua kata pallise takziah pada malam ini, kembali kami mengajak kepada seluruh yang hadir yang mendengarkan kami, mari kita kembali bersama-sama untuk menyatukan hati dan menyatukan niat untuk bacakan suratul Fatihah alena tolabota. Ila hatihi niyah, Andi Mustaqim bin Andi Lambi Zahid. Al-Fatihah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pura mallimbangi di wanua akhirah alena tomatoatta tolabue, ayahanda Bapak almarhum Andi Mustaqim bin Andi Lande Zahid. Ri essona Aseneng ri tette 12 lewat 39 menit di Rumah Sakit Wahidin Makassar. Nalettu ujuna ri bola atudangenna ko ri tanana Bone tette 5 lewat 30 menit, nabbenni ujuna wenni Salasa, naripallinrungi ri essona Salasa. Almarhum menghembuskan napas terakhir dengan tutup usia kurang lebih nabilang alena appong makkunrai 60 taung. Nennia nabokori bini malebbina, yengkewe niewa siraga-raga, ibunda tercinta Erlina, nennia nabokori tellu anak wija pattulo falalona, tellu anana tolabue, de'pa gaga mabbatang tau nalokka mangolo ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala. Dengan diagnosanya adalah komplikasi, ne'e ripalisu wicaranna appongenna agamae, narapini toddo'na, narapini suke'na, narapini ajalenna tolabue. Bennengngengngi tenaga, kekuatan untuk melawan sakitnya almarhum, maggangkani ewangenna riasengnge lasa. De' nagaga nasessekang ale Ibu Erlina. Kenapa? Pura toni Pak Dottero, pura toni Pak Bura Ugi, pura toni Pak Dottero. De' nagaga nasessekang ale, nasaba purani makkuraga. La haula wala quwata illa billah. De' gaga elota, de' gaga ulleta, elo ullena maneng Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu yang kami hormati, ini malam di malam ketiga, napassokkui keluargana tolabue. Ini diawali dengan yasinan dan tahlilan. Engka makkeda, iyaro yasinan tahlilan ina Ustaz lettu ga ko almarhum yarega na de. Lettu kenna yarega na lettu, tanyana idi missengi, ilahi anta maksudi, ilahi anta maksudi wa ridhoaka matlubi, kembali kepada Allah. Ajana idi pikkiriki ro, lettu kenna yarega na dena. Makkotoro massempajaki, tigoni Bapak Sallallahu Alaihi Wasallam. Lettu kenna dena lettu pang, ajana pakalagi itu nasaba issena Puang Allah Ta'ala itu. Ajana lasana Puang Allah Ta'ala melo dipulasa. Lasata tona idi tolinoi dipikkiriki. Makanya ini malam anggaplah kita sebagai Pak Grab. Pak Grab itu ada pengantar. Ibarat contohnya kita mengundang, kita menelpon Pak Grab untuk bawa yang namanya es buah, nasaba es buah ya logo. Contoh, tiwireka iye de Pak Grab es buah-buah de ko di BTN Timur Mas 1 contohnya atau Timur Mas 2, lengkap dengan data-datanya, lengkap dengan nomornya, lengkap dengan warna catnya. Tetapi mappakoro Pak Grab de natiwi iyaro es buah-buah de ko di BTN Timur Mas 1, naccenneri sulapa'e, nadena lowang iyaro bolae. Kira-kira iyaro es buah-buah de dituppai ga Pak Grab e atau kategi moro lettu iyaro es buah-buah? Ki pasti lettu pemeng ko ri puanna. Artinya kembali kepada siapa yang mengirim tadi itu. Makkotoni ro baca Yasinangnge. Narekko pale dena lettu ko to labue, Puang, de to tu natabbisala. Musti idi mappunnangi appalani Yasingnge. Aja kammengi makkeda seladde bawaki de. Iyaro pale narekko dena lettu ko to labuta, Puang, aja tu pikiriki. Aja na tu munawa-nawai, berarti idi tu manyameng-nyamengi baca Yasinta ini malam. Makanya, surah Yasin itu terdiri 83 ayat. Na iyaro hurufuna surah Yasin egana 3068. Narekko dibaca manengi denre iya wenni, 3068 hurufuna dikali 20 bagi orang yang membaca Yasin tadi dengan diiringi dengan Al-Quran, diiringi dengan air wudu. Jadi, kalau engka denre mengaji, naccinro lewi denre wejenne, berarti 3068 dikali 20 bagi orang yang membaca dengan memakai air wudu. Tetapi kalau orang yang membaca Yasin tanpa memakai air wudu, berarti 3068 dikali 10 bagi orang yang tidak memakai air wudu. Dipikkiriki ni makkokko de, oh ya, be mettoka denre de pura majjenne. Oh, berarti takali 10 ni ro. Appalanna ko to labue. Jadi berapa kira-kira kalinya itu pahala tertuju kepada arwah almarhum. Makanya inilah di malam ketiga. Kenapa di malam ketiga? Nasaba koiro monro puncak tamude. Malam pertama, malam kedua terkadang mappikkiri mopi te lokka. Biasa ko daerah demi lokka, jenambo malam ketiga pi matu. Terkadang kenapa? Karena kenapa di malam ketiga itu puncak dia. Artinya puncak mabela na makawing kamani takkappo. Koni mori passokku ni to labue dipandu dengan yasinan tahlilan. Upe'na makki upe tomatokko Andi Mustaqim. Bennengnge tallo ittuda makkoko pang idi na to upe na to upe'i. Karena banyaknya orang yang hadir pada malam ini. Pada dukkuru tasuka siga aleta makkoko. Idi depa matu disseng aleta Bapak Ibu. Aja kamani matu ko mateki na saleha aliranna anakta na degaga yasina tahlilan nasaba bid'ah manenni. Upe'na makkoko andi tomatokko Andi Mustaqim. Egana ro baca Yasin. Tapi mompo pikiratta makkokkoe, tasuka siga aleta. Iya ko mate ka, engka maka mate bacangka Yasin anakku menettukku. Aja kammengi iya ba masyahoro bacangka Yasin to matede. Na iya matu baca sengadi ko mate ka negaga turungi ka. Pak bangsana tu dengan tayone Bapak Ibu, tak dampengekka. Aja kammengi bali bolata lo duppa wassele tidak. Idi makkaresongi wenni, idi tu matu duppa wasselena. Tanranna to deceng to matoakku Andi Mustaqim. Bennengnge to kejja, mappikkiri teweng ketudang i wenni. Tapi engka manero passengerenna, engka moro puri ranna-ranna pappedecenna, sehingga diakkata-katai wenni de. Nasaba mompo si pikiratta, mungkin ada yang setengah-setengah sakit, tapi makkeda atinna, loka-loka pak paccappureng ni malam ketiga. Itu pikiran kita. Masya Allah. Idi loki-loka ya, loka-loka. Manengka Pak Catering. Itu kan gitu. Pahalanya semua ini. Makanya itulah saya tidak connect kalau yasinan dan tahlilan itu diawali dengan makanan. Karena kenapa? Sininna denre iye depa ko mani tattappa jadi kodanda di matu pak apalana ko tala buede. Jadi makanya kalau yasinan dan tahlilan itu jangan didahului dulu makanan. Meskipun kita santap malam, tapi dahulukan dulu barakahnya itu yasin tahlilan. Nah, inappa na to mappanre. Tapi pikiratta malalo wenni, puah, maga manaha ko menonton tidak doja-dojawi. Maga manaha yasin maka malalo wenni. Inilah kita agama, narekko ceramah, decai malampe. Yasina malampe ladde Ustaz. Oh, maga manaha lampena. Nah, de itu tu napatinro ko pakkadangi tu dengammu. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini malam kita duduk barengan. Agar kira-kira tattappa ko tala bue. Kita sudah pahami semua Bapak Ibu. Makkokko dua telluni dena gaga makkada mabbaca-baca. Oke lah, kalau engka pale pahatta dia baca-baca, aja na to pengaruh tawede. Tabaca ni di kalau dia makkada dia baca-baca, tapi juga ni itu. Aja nasabari pendapat Bapak Ibu, naloki si pakka-pakka, naloki si boko-bokoro, na de topa disengi ngewe coco. Passamani tamakoke pakkita lino Bapak Ibu, nappi di siule sellu kori kita ina loni tama bida-bida. Ko jamu taliwa-liwa, bila tapaliwa kamu ke surga. Tapaliwa ke surga teko tepa. Nah, Jadi aja namo taliwa-liwa. Hidup itu indah dan agama itu jangan terbawa ekstrim. Jangan dibawa ekstrim. Tidak boleh dibawa ekstrim itu agama. Tatanganni sih kenapa, Bapak Ibu? Sudah banyak agama kita berkotak-kotak. Pada-pada makkeda selleng aleta nasaba gai, nasaba tuli naseng aleta cucu. Makanya kalau Anda yang terkadang kritik kepada saya untuk berbicara masalah agama, tapi makkeda, tajami jamatta, jamatta, jamakku, Puang Allah Ta'ala pesisi. Selesai. Masya Allah. Masalah baca-baca, lettu ke diganakan itu gaga salah karodo, na akorang matu dibaca. Uniakangi patattappai baca akorangku ri tubuh alusuna Andi Mustaqim. Al-Fatihah. Wedding kira-kira narekko idi makkunrai bacangangi lakketta? Boleh, boleh saja. Pada itu gaga makkecakku agamani, maka dewa di baca-baca makkunrai. Kalau tidak laki-lakinya, idi na makkunrai. Pak, biasa ko lepporeng itu Bapak Ibu. Tette 7 ni patalai, iya mani ka Pak Imam tette 10 marakko lanre. Karena kenapa? Nasaba ko matu lakkenna, Bang, tapi dedi tena teppori lakkenna. Biasa maki lakkenna, iya pa baca makna, aga tu mappu. Padahal iya matu baca Pak Imam, iya matu baca lakketta. Tapi ko matu makkunrai Pak Imam to mana teppori. Apa sih bedanya itu? Nah, makanya ini napakkadangngi, Pak, de bisa baca-baca, Ustaz. Baca saja apa? Uniakangi patattappai ko pale nanre doloi, uniaka patattappai baca nanreku di tubuh alusuna. Kacanyiro nanre, nanre to matede. Iya mi nanre leppa bicara, dileppa ayatna Al-Fatihah. Ko pura baca Al-Fatihah, bacani Al-Ikhlas wekka tellu, Al-Falaq wekka tellu, An-Nas wekka tellu, Ayatul Kursi ciceng. Nah, inappa Alif Lam Mim sampai lima ayat. Sesudah itu tutup Al-Fatihah. Kalau memang tidak ada yang kita baca doa, dia gak bisa mabla cukup. Rabbana atina fid dunya hasanah. Pakai guna mata batita. Artinya pakai guna mata batita, iyanatu nakkeda to mata riolota, lettu ke memang ni alemu riolota lettumu. Yang mana isinya itu? Narekko idi anak e baca, Pak, ita memang toni tallo ambeta yolo, ennengngengngi astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim pada saat itu. Rabbana atina fid dunya hasanah, istilah sejenak, tatangngai bahwa ennengnge serah terima, bahwa natarima yetu baca paddoangetta to laboe. Sesudah itu sambung, wa qina adzabannar, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Tutup dengan Al-Fatihah. Selesai. Ko makkedaki malampe ladde, cukup satu kali saja kalau memang tidak bisa. Yang jelasnya jangan dipersulit diri kita. Kalau baca kuburu, pekogani pale Ustaz? Iya, matur niata, uniake patattappai baca kuburuku. Kan kuburu yoloi. Iya mato dibaca ko di bolada, iya mato ko dibaca ko di kuburukengngi. Bolehkah kita tidak ziarah kubur? Boleh-boleh saja, tidak menjadi masalah. Cuma kalau kita pergi ziarah kubur, dibiccuki si aleta seddi, macikke seddi lolengetta makeppo. Iya to ko mate ka lo to ka mappake. Iyana to tolokka ziarah kubur, nasaba lo si dipalisu aleta, aja kammengi takkabobboki, aja kammeki takkalupaki, nasaba siagani pakkadangi waro dilokkai, to majjoge, to maga, to lokka ziarah, direngerangi, pu, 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 iya ko mate ka, muku joge-joge ku, dia nagagang ke, ku nako mate ka. Ya kan gitu. Jadi kalau kita ziarah kubur itu menggiatkan kembali diri kita. Dipalisu pemeng aleta iya. Jangan terhambur diri kita. Iya ko to mate Bapak Ibu. Camilla Pak, siaga metere mi pakkadangi cilorina to matokko ni mustaqim. Tatangnga lise bolana. Narekko ditangnga bolana sammana to dilo salewi. Natega toko lokka. Muputanre-tanrena bola Pak itu mate itu gaga. Kan gitu, itu hidup. Jadi tania to apa itu makkeda mabbola batu bolana to daseng manyameng. Tania to per makkeda mabbola aju daseng to peddi. De'ga mulle suka lise'na nyamangnge, Pak. Tenna leppa lino, tenna iring anging. Koi monro ri laleng, Pak, makkereso. Tapi terkadang kita mengukur orangnya karena harta dan kekayaannya. Nah, iya makko keadaannya lino, Pak. Narekko kasi-asi ko de'gaga nemu. Kalau Anda miskin, tidak ada keluarga Anda. Tapi yakko mampu ko kongkang kemasang alemu, Pak. Namuni saja mabela, tetap ko kaneng. Karena kenapa? Engka ni semakki tagi tu. Iya, namakko ko onrona lino. Tapi de', engka Puang Allah Taala. Taroni de'gaga netta ko lino. Tapi ko moki monro apa Puang Allah Taala, monro makkacung, makkatanipa, manyameng tu apa neddingi. Manyameng apa neddingi. Tapi terkadang kita minder. Pake toni paketa. Ola toni olata, nola toni olana tauwe. Enjoy saja itu dunia. Berpangkat dan berjabatan bukan jaminan orang masuk surga. Yang penting takarannya inilah hati, Bapak Ibu. Iyana makkokko maelo didarasa ati. Ali mariawai, aja nalokong pangka-angka alemu, loko ya ceng-aceng alemu. Makessi itu tu pako idi tauwe makkaki daripada idi nakka tauwe. Makanya itulah tadi berapa meter ko cilori epo. Siaga mi meter e. Naluanna kamarana tomatoa ko ni mustaqim. Kenapa kita berburu dunia? Barakkuammengngi engkani semakitaki tauwe. Sappani lino. Pak de tauwe ki mabbosio ko mappakoro palena ustaz, tapi sappani lino pada wedding. Sappai lino sitinaje wedding mulolongeng. Aja naloki takabbo-abbo. Aja sadiloki mita biccu pada tarupa to. Ingat, bulu-bulu silampata nacanji de mappatendingi, pa nacanji de mappunnangi. Pabbennengngero makkada dui wedding pasalama tomatoa pani mustaqim, na de mate pakko masalah dui. Pangaji tajo, ko dibene. Bennengnge makkada dui lo pasalama ipa, de mate. Ko makkada waja seddi miliar, iya se'na de seddi miliar na waja. Tapi iyana nyawa pang tenri isseng-isseng tenri dule pakkada melli. Tidak ada yang bisa membeli itu nyawa. Makanya, mupukedo-kedota, mupulessi-lessita, Pak. Ada masanya nanti Anda daun. Setinggi-tingginya itu pepohonan, yaitu aju-kajungi paddonna itu, meskipun bagaimana kuatnya, iya ko marakkoni patetteta dennekko, maka toni di lona rupa tauwe, pasti kita akan jatuh. Pasti kita akan down. Makanya lise'na lino, mate watang, temmate rampe-rampe.